Mae cefnogi newid yn holl bwysig i'r BGEC yn Wrecsam a bydd yn gwneud gwahaniaeth mawr i'r ffordd rydym ni wedi gweithio gyda'n gilydd yn y gorffennol. Yn y cam cyntaf o'r cynllun lles, byddwn yn canolbwyntio ar 2 agwedd. Yn gyntaf, cefnogi plant a phobl ifanc i gael cychwyn iach mewn bywyd. Mae bywyd iach yn cyfrannu at sicrhau fod plant a phobl ifanc yn cael cychwyn iach mewn bywyd, ond gall hefyd gael effaith barhaol ar iechyd. Byddwn yn edrych ar fwyd yn yr ystyr ehangaf, o dyfu a chynhyrchu, coginio, siopa yn lleol ac yn foesol, a dysgu am eich gilydd trwy fwyd. Drwy hyrwyddo a chefnogi mynd allan i'r awyr agored, creu cymunedau cryfach ac annog addysg bellach mewn bywyd a garddwriaeth. Mae datblygu patrymau cysgu da i gefnogi cychwyn iach a chorfforol egniol mewn bywyd yn holl bwysig hefyd. Dyma fater yn ein barn ni fydd yn helpu i wella lles meddyliol a chorfforol plant a phobl ifanc a'u teuluoedd. Byddwn yn gweithio gyda grwpiau gwahanol yn Wrecsam i ddeall rhai o'r rhwystrau i gael noson dda Awgwst a byddwn yn ceisio canfod atebion fel hyrwyddo effeithiau cadarnhaol gweithgarwch corfforol a chwarae ar arferion cysgu. Ail. Mae gan bawb gyfle i ddysgu a datblygu drwy gydol eu hoes. Rhoddodd preswylwyr Wrecsam wybod i ni, ei bod yn awyddus i barhau i ddysgu, nad ydyn nhw'n siŵr iawn beth sydd ar gael na lle i fynd i ganfod gwybodaeth. Byddwn yn cydweithio i nodi lle ac cyfleoedd dysgu ac yna'n gweithio gyda phreswylwyr i benderfynu sut y gallwn hyrwyddo'r cyfleoedd hyn yn well. Byddwn hefyd yn nodi bylchau mewn darpariaeth a'r rhwystrau i ddysgu mwyn i gytuno'r gynllun hirdymor sy'n sicrhau bod pawb yn gallu cael mynediad i gyfleoedd dysgu a datblygu priodol drwy gydol eu bywydau. Bydd ein pobl ifanc yn tyfu fyny mewn byd ansicr ac esblygol, ac mae arnom ni eisiau iddyn nhw ffynnu a dod yn ddinasyddion gweithgar a chynhyrchiol. Rydym ni'n cydnabod os ydym ni'n gallu cefnogi pobl ifanc i osod safonau uchel ar gyfer eu hunan, datblygu lefelau uchel o wydnwch personol a dangos parchat eraill, yna bydden nhw'n fwy parod i fanteisio'r cyfleoedd, cyfrifoldebau a'r profiadau sy'n gysylltiedig â bywyd oedolyn.